Azibale ndokanika kuti nondenga fotokoze motani uyutu nomani Chisale kutekotu wayamba tsopano kulimbana ndi Katangale eya atanti corruption bureau yochepa ndachito kagwira yekha rupanze yamaro kagwireka akagwireka ku immigration motino aja Achinyengo aja apanga ma passport zawo za Achinyengo aja zadera ayambaso kutapidwaso kutekotu ma immigration officer aja iwe paja yako ija tonere limodzi tikatewo timalizitsatu nkhani kumuyamikirako munthu akamachita zabwino. Ndinabwera kuno kuti ndidzaone fokukhazi dandawo zambiri ndikupatseni funso ndipo munene chilungamo. Alipo apa amene anapereka ndalama extra, ndalama yapamwamba kuti passport yake amupangire mwachabe. Aliyense amene ali ndi chidandaulo chimenecho mawa ali ndi chidandaulo chimenecho ali ndi evidence umboni okwanira kuti iye anaperekadi ndalamazo 8 o'clock mawa Capitol Hill mundipesi. Aliyense abwera ndi chidandaulo chakecho ndi umboni wakowo, ndipo ukabwera ine ndikuthandiza, ndipo ukandichulira munthu amene unampasa ndalamayo pompo 5 minutes passport uchikatuli nayo kupita muno. Ndinabwera pano chifukwa nzanu wolimba mtima anabwera, si choncho? Anabwera nzanu wolimba mtima kuzadandaula kuti anapereka ndalama kwa ofesala mkatimo. Ndiyeno mwamwayi ofesala yonso ndampeza and ofesala yonso wavomera. Ndiye corruption yopatsana ndalama mkatimo imeneyo ngati inkachitika 1960 pano yatha. Makope abwera alipo, mapassport akupangirani. Akuna mautu mulibe. Akuvete tana ndikubwerezaso aliyense muliva uku aliyense amene wapereka ndalama ya boma ya passport iyo ndikudzapereka ndalama ina yophatikizira. Panopa ndili ndi ma officers 20 amene alandira ndalama kwa wanthu ende kuyambira mawa mwadziwa iyo ndamene ndamutani pakali pano azatha polisi amutani amutenga wapita ku polisi wavomera suti wakana ya ndikhalidwe lolakwika tikizanete. Chabwino akuluakulu kwachitatu karondotu kwachitika karondo ku immigration pamene popo akuti tikuteka amene anapanga Achinyengo mmodziyo ameneyo agwidwa kale ali m'manja mwa polisi tsopano ende wavomera ndiye kuti ayenepo yake yauma zikatironso ndiye kuti akayankha mulandu kumaula amwene. Iniyo tangolingalirani mukuona bwanji ino kuti no aja amagwira ntchito ku immigration aja akumva bwanji nthupimo paka nali panopa akumva bwanji nthupimo. Iferu zomwe timafuna ndi zimenezi tikatere muona zonena kuti Achinyengo chijatu koko ndiye kuti chitheratu chifukwa ndiye kuti ku ofesi ya uyuyu nomani Chisale mawa ku Capitol Hill kuti akudzaza osati masewera kukhoma osati masewera anthu ukapereka zimadandaulo ndampatsa wakuti trans ID rundi nde ajena akuyateyo mani amapereka trans ID rundi ngati unatumiza ku bank statement yanga ikuonesa ati natumiza ku account yake uyu zaderatu kumakhala pasi ndikumachita za Achinyengo nde muona ngati one day nde kuti no siku zakupezeko zoti no zakulerani ukatambatamba uziyang'ana kumawa kuti kusakucherewo apa tsopano tikuachera magayi aja amene amagwira ntchito ku immigration. Anthu Achinyengo kopsa kwa basi amene amagwira ntchito ku immigration ndina anthu Achinyengo kwambiri ndipo apapa bwana inu anomani Chisale awatu nde muthani nawo ndipo musasiye mwakandekande mpaka namene wawo akathere kumaula.
inuyo basi kumakhala basi passport yoti kuyilipira ndalama zingatola last time imene ndikakapanga passport ndikayilipira koma munali mu 2018 imene ndikayilipira 55,000 paso ndikuti tukalekale pano paidadula ndithu 55,000 koma nde kuti ndikalipire poso pamwamba poso 15,000 zoona zimenezo 2018 itu ndapanga choncho passport moti nkanakhala zonena kuti ineyo naye imene anoti amene mdachitika sokalekale bwezi ndikuti Malawi Trains just in time anikaeni mawa ndikuthamangiro Capitol Hill kuti ndoti kamgwire officer ameneyo fandeti ndakapiritsa umboni uri ndiuyu officer adampatsa ndalama kuti passport ituluke daitolipiraso ndalama sizoona zimenezo zoyayi tidzilipira mpaka na double mpaka na fans makalipira 400,000 kuti passport ituluke zoona zimenezo ife zomwe timafuna ndi zimenezi tikapanga chonchi inu tangolingalirani mukuona kuti chinyengo chichitikaso kumeneko ndani amene apangeso zinyengo chifukwa pano pakuona kuti no mmodzi watapidwa kale anthu 20 pakanali pano pandizonena kuti no maina awo apangidwa kale ndipo mawu aulutsidwa akuluakulu ngati mawu aulutsidwe maina stay tuned kuti stay tuned to Justin Tech in Malawi kapena Malawi Trains ifeyo tizakhala tikupasani kunoti maina adzatu ndi wakuti ena akadzafa anzathu aja nawo sanali mgulu lopanga nawo za chinyengo of course amene amagwira ntchito ku immigration amakhala kupanga chinyengo passport kuti ituluke ulipire ndi kuti zindalama zochuluka uzilimbana nawonso ayiso tikamati tili nduna yoyang'anira zachitetezo ndi wachiwiri wawo tikufuna tidziona ziti zimenezi tidziona zimenezi zikuchitika tsopano nawo inuyo bwana mwangoyamba tiye nayoni ndipo musayisiye imeneyo chifukwa chani kuliso tu department ina ija uku MRA yaku misonkho uku kumenekonso aliko kumeneko tapitanso mukasuzumireso kumeneko ndipo mukambwandireso awaso mukuwachotsawa amene mukuwachotsawa kaya muchotsako kayanda anthu okwana kayanda 1,000 kayanda 5,000 kuma department amene ndikukamangitsa ku polisi mpaka akafike kumaula fine ndekuti pamene popo anthu ameneno akufunikira alembedwerepo anthu amene akusowa ntchito ngambiri kunjako alembeni ali mmaqualification apite pamene pakapanga firo musadandaule zonena kuti kachotsapo akuti pakhala palibe anthu ogwira ntchito alipo ndithudi anthu amene anapanga IT ku Don Bosco Technical ku area 23 uko kuli Longwe Technical kaya ndekuti ndikuti anapanga IT anthu ku Polytechnic alipo ambirimbiri mma vacation training alipo ambirimbiri anthu jobless koma ma diploma ma degree ali nawo musadandaule akagwira ntchito mupeza ntchito muapanga likuluti ena ndiye kuti ino amene wakagwiraso ntchito zolanzathu adachoka pano chifukwa amapanga za chinyengo ndiye kuti kunapezeko zoti zinadera ife zomwe tikufuna tu ndi zimenezi crack down the corruption system. The corrupt system must be cracked down. Tikunena zonena kuti muphwanye system ya chinyengoyo ndipo yonse muigwetse kuigwetsa yonse nkuikapo ina yanyuwani zomwe tikufuna tife ndi zimenezi kaya iye wagwira ntchito kumene kwako kaya ndi zaka 10 kaya asasulidwepo pamenepopo sitikufuna anthu achinyengo iyayi mukachoka kwa MRA kuja kumeneno amapanga ndekutino za misonkho abwana musayiwale muthamangireno ku traffic ku traffic kutsopano pali alipo awiri magulu awiri pali ajapansewu amene amayima ndikumati chedwetsano tsopano tikakhala kuti mabasi opanda chifukwa koma kuti chedwetsa mpaka nakunkwenya driver amene aja nkumulanda license komatu ali ndi china chilichonse choyenerera amene ajaso ndekuti mukasake bwinobwino ndipo mukambwandire mwauziso ma truck agent ma driver amene waka akupasani ndekuti no ma taxi driver akupasani sonde maumboni amene onso tumuthani nawo mukachoka pamene popo ndekuti muloweno ku gawo lachiwiri la ku road traffic road traffic police mupire nusu pano ku road traffic kweni ku office kuja kumeneno timapereka ma agent ma driving license kuti tikapangidwe ma driving license chani abwana mukafikeso kumene kuti tikunena pano pa ndorena ake ndona kupereka kale chinyengo tikunena pano kuti license yawo ituluke amene onso mukafikire ndekuti mumene konso mukasesekonso kumeneko chifukwa chani kodi system ngayikirira ziziyenda bwino road traffic kujako kunotino kuti ama driver amene azipeza ma license apeza ma license mwachinyengo
apita akayendesa zomwe osatsata malamulo fasa adaphunzire malamulo K53 sakuidziwa ngozi kuja kumadandaula iyayi ndekuti ngozi tutaluza akuti adachipiziko zoti abayendetsa mosatsata malamulo amadzozo kuti pene pamayenera apange chani ifwa chani anapeza laisesi ngoma masidano panse kuti amadziwa kuyendetsa koma sakudziwa malamulo adayipezera pa window vuto lakuja kulodi traffic mukakilinenso to kumeneko ndesikokhakonso iyayi mukatero muloweso system yanu yomweko Capitol Hill komwekonso kumeneko Trace City mpaka anatu tikuti chinyengocho zitha ife zomwe timafuna ndi zimene zosamangoti yaya manga kuti corruption ekena kono zane basi zizi ayiso system clean the system ikilinene ndithu iyere kuti mbe ngati maralala hoza auze iweyo Norman Chisale ndipo ukaropa tikubereka akuti